John üpong 8 üleng 48. Ngao laiye ipu ki, owe üte ütinglak lake, üyin yeng yin yeng lok i mongjang mepu yinlak. Nahalan, nap mei, tao tenyih numan phei nyüohupu topic-a prayer yoppu. Hatüo me chinghapu points ngohnang, numan te tam hana hangke yoplak hatüo nyüo tam hunang. How we supposed to pray to God no? Teman-e Kahwang te hangke yoplak shi no? Teman-a Christian kahta hüyange teman lanchipu yoppu shinglak pongpong. Hüyange üwangpa üme six point ngohnang, numan te nyüolak jingne, üwangpa me yoppu-a hanghe shi, what is prayer? Hatüo ngohnang, ishupa me aohe yoplak shi, who should pray? Hatüo ngohnang, number lümshupa me, when should we pray no? Hanghe hipak me teman Kahwang te yoplak. Number peli me, what should I do no? Teman yopwante hangke shilak shi. Number ngashupa me, what should you say no? Teman-e Kahwang te hanghe ilak shi yopwante. Üne number wok me, teman-e Kahwang te hanghe leng tao yulak, tao hangke yulak tao, hatüo chinghapu numan te kunyaiye tam han hinang. Number ja me, what is prayer? Yoppu hanghe shi. Teman lan she shingnang yoppu-a. What is prayer ma talking to God no? Hang yoppu hanghe shi ma teman Kahwang phei ngaopu. Through prayer nakshih teman-e Kahwang phei ngao oknang. Teman te hatüo Kahwang, teman lingpu Kahwang hüyange hatüo lanchipu hatüo kahtoknyu ling ngaipu Kahwang te teman-e yopnang, hüyange teman jingne hangshin meipu hatüo yoplak-a Kahwang te teman-e la wangnang awei me yoplak jingne hangpoi hatüo ke la yewanglak pongpong. Kahwange teman-a i jingne hango matter ne yeje, nang üjoi ne jia, na lungmei ne jia, na toipa ne jia, na hakpa ne jia. Everyone, teman lanchipu-a Kahwang jingne important, teman jingne Kahwang jingne jamloi wongpongpu ngohnang tenyih tao teman-e shinge yahlak. Ünyu nange yoppu Kahwange jai hunang. Through nange yoppu kaiye, nang ju-e yoppu kaiye Kahwang hatüo jailak. Tüokhei yoppu hanghe shi ma teman-e Kahwang phei ngaopu ngohnang, tüokhei teman tenyih me peiye, nang üjoipa ta üyongpa, iye hatüo ke ngohnang, hatüo ke ngohnang she yejepe teman-e shinge yahlak-a teman-a Kahwang jingne lanchipu important ne mengnang, hüyange teman-e hatüo ite yop ha hüyange, what is prayer, yoppu hanghe shi ma hatüo Kahwang phei ngaopu she teman-e shinge yaha. Number nyi shepa me, teman aohe yoplak shi, who should pray no? Kahwang te aohe yoplak shi, everyone, teman lanchipu yoplak wongpong. Kahwange teman-e yoppu te jainang, nang üjoi ne jia, üyong ne jia, teman-e yoplak wongpong. Ta ye yoplak yang, ta naha ünyupalan hei yoplak, ünya üjailan hei yoplak she hatüo ke just yetailak tenyih me pei, nang class A ne jia, beginners class ne jia, nange yoplak wongpong, yoplak-a jamloi shunang. Kahwange teman-e yoppu te jainang tüokhei, everyone, ao ao yoplak shi, tenyih teman-e hatüo ke tai ngohnang, aohe yoplak, ünyupa noksa hei yoplak hüya, mi isa pastor sa hei yoplak hüya, Kahwang shaoshanpulan sa yoplak she teman hatüo ke tai ngohnang hüke yejengpu nang ngo hüyange tu teman lanchipu üjoi ne jia, üyong ne jia, teman lanchipu hatüo ke yoplak ngohnang wongpong. Aohe yoplak shi ma teman lanchipu üjoi üyong teman lanchipu Kahwang te yoplak wongpong. Lümshupa me, teman aope yoplak shi, hatüo ngohnang, teman aope yoplak shi. When should we pray no? When should we pray ma? All the time no, teman hipak lepi yoplak Bible me ipa, you can pray without stopping no. Teman anytime, anywhere, hao Kahwang phei yop oklak. Tao chinga numan ihupa teman yoplak-a before meal no, nükha shao me, teman laowante, teman toimei lingwante, teman toimeng lingwante yoplak mongpa. Hangne ma teman shongpu kahtalan-a toimei yoiye school te taiwante first ne ngaiwante, ne yoi top ne ngaiwante, ne yoi te Kahwange moiman wante Kahwang teman pe meinang hüke yengohlak mongpong. Teman-a toimeng sha lingwante, Jute mongshang wansha te Kahwange yopnang hüpoi hatüo kih-e yeje tenyih me peiye, teman-e toimei lingyange nang hanghe lam me okyapoi Kahwang te üwangpa ne yoplak wongpong, ünyu Kahwang te minyong phalak wongpong hatüo shunang. Peli shepa points me, teman yopwante hangke shilak shi. Teman yopwante hangke shilak shi ikema, teman-e yopwante nange mapu ju mok mo ngenang pei ünyu shemyu helan, even in Sunday school no nahalan-e hatüo kih yakhapyange yoppong ngohnang, üjin me hatüo kih teman-e khuyang yoppong ngohnang hatüo shunang hüpoi exactly Bible me ipa hatüo kih-e yoplak sha yeje. Hüpoi hatüo kih hangne yoppu shi she ikema teman-e Kahwang phei, Kahwang te seriously ngaolak jingne no ünyu teman yopwante kahta kempu yongpu lokpu leipu hatüo hango yejailak jingne hatüo kih khuyange ünyu yakhapyange yoppu ngohnang. Teman-e Kahwang te yopwante focus ne menglak jingne. Nange yak hatüo kih-e yopyapoi ünyu nange ngüm hatüo kih-e yekhuyapoi hango yeje ja, nange wong phei yopoklak ünyu nang hatüo juteih me no, teman juteih mo hatüo kih yopoklak. Sometimes like teman class me ngohwante, Kahwang nang jam phei, Kahwang nang jam phei she teman hatüo kih yoppu ngohnang hüpoi, hatüo kih-e yoppu oklak Kahwange jainang ütingpa mongjang me yoppu ma, hanghe lam me yoppu ne ja, nang shujang yoppu ne ja, laoyang yoppu ne ja, Kahwange lanshe jainang. Tüokhei teman hatüo kih-e Kahwange yoplak wongpong. Number nga shepa me, Kahwang te yopwante teman hanghe ilak shi. Kahwang te yopwante teman hanghe ilak shi ma, teman-e shingnang yoppu-a Kahwang phei ngaopu no. Nyu teman-e Kahwang te hanghe ilak shi ma, Kahwang te üwangne teman-e minyong phalak wongpong. Nange hanghe ne minyong phalak shi ma, tenyih tengoi nang ngohpu, sana class A me ngohnang, B me ngohnang, 10 me ngohnang, matric pass me ngohnang, tüo lanshe Kahwang hei phapu nang te, nang nyu nang pao nang te Kahwang hei phapu tüokhei, Kahwang te üwangne teman-e minyong phalak wongpong i teman te hanghe phapu jingne, hanghe moiman tampu jingne. Ünyu i shepa me, Kahwang te yoplak, Kahwang te ngaolak-a, shaoshipalan, mapu shaoshi-e ngohnang. Tüolan jingne ünyu wongpong ne mengpu kahtalan jingne, kahtalan jingne teman aope yoplak kai, teman te moiman tüonang tüokhei, teman-e kahtalan jingne yoplak wongpong. Ünyu peli shepa me, pray for someone no. Sha tengoi, Kahwang yeshingpe nang shingnyu ehalan school ngohnang ka, nang shingnyu ehalan-a jing hano Kahwang te Sunday school te yetaipu ngohnang ka, iman jingno nange yoppu mo jam oklak. Jing nang shingnyu ehalan, nang jing enemy lan ngohnang ka, tüolan jingno yoppu jamlak. Iman jingne yoppu kai nange moiman tüolak tüokhei hatüo points ngohnang. Number wok shepa me, Kahwang te hanghe yulak shi nange no, hangke yulak shi she ma, üwangne shinglak-a, Kahwange teman hanghe wongpong ne meng hatüowa, Kahwange shingnang, teman hanghe waonang, teman hanghe lingnang Kahwang shingnang hüpoi. Teman-e yoplak-a, üwangne yoiye lingyang phei toimeng no. Nang hane ngoiyapoi nange toimeng yeling she ye ilak. Teman lanshepu toimeng ling ngohlak tüokhei, üwangne yopwante Kahwang te teman-e forgiveness no. Hatüo ümeng janne yoplak. Hüme nakshih Kahwange nang te forgive ne menglak hüyange, Kahwang te teman-e yoplak-a, yakkei üte hatüo kih yakhu, üjinne ma teman te pass ne tampha, pass ne tampha she yoplak yeje, ma mo student lan ngohnang tüo jingne, teman laipa yeya mepu Kahwang pass pa, pass pa she ma Kahwang hangke jamlak hüpoi, nang aope nang lai leilak-e, nange yamwante Kahwang te üwangne yoplak wongpong, Kahwang hatüo, tao tenyih lai yamning, taowe yampu kih-e, nange moiman tampha hüyange hatüo kih teman-e yoppu nakshih Kahwange, nang te yoppu jam jam she iyo nang te hatüo kih jam ok. Üjinne ma mapu teman kahtalan-a yoppu ma, Kahwang yakkei shingnyulan te hatüo kih pha kih üte yakkei hatüo kih ye ilak hüpoi, tenyih me peiye teman-e Kahwang te yoplak, ask God to work no. I mongpu lam me kemlak jingne Kahwang te pa teman-e yoplak. Hüyange main thing-a be patient no. Tenyih nang te yepha, nang shingnyu ehalan te mapu moiman phai ngohnok, nang shingnyu ehalan nok me mapu kari ngohnok, tenyih nang te yephapu ngoh, Kahwang te ütinglak hüyange yopyange be patient and believe no. Teman main ne tüo, nanlak hüyange ütinglaklak hüme nakshih Kahwang nang te nang jing right time aope ngoilak-e, tüowante Kahwange moimanlak nang te. Tüo jingne, Teman-e Kahwang te hatüo kih-e teman-e yu shao me nyo, Kahwang te hatüo kih yu shao teman-e yulak jingne, teman-e hanghe ite, hanghe ipe relation ngoh she ma, build a relationship with God no, teman-e Kahwang phei wangne relationship linglak wongpong. I shepa me Kahwang te minyong phalak wongpong, hipak lepe Kahwang te minyong phalak wongpong. Number lüm me, confess and repent of sin no. Nang jing ünu meng nange lingpa, nang nyulangpa yeshingpu ngohnok, taowe yeshingpu ngohnok, mi-e yeshingpu ngohnok, nang jai nang naolan yeshingpu ngohnok, hüpoi Kahwange ne mipa me repent no, ite confess ne mengyange Kahwang te hatüo kih nang ünu jan kümnak shi Kahwange nang te forgive ne menglak. Hüyange number 4 points me Kahwang te forgiveness yulak wongpong. Nu nang aohi 5 points me make heart with other people. Kahwang kahtalan te mongshih ngohnang ka, nang shemnyu ehalan te nange shatyange heart ne meng ngohnang ka, tüo jingne nange forgiveness yulak wongpong. Sheyange, woksepa points me pray against evil no. Ünu nang jing surrounding me nu nang ma pok ngohnok tüo jingne teman-e yoplak-a, ünu nang te yepoklak jingne yoplak wongpong. Hatüo 6 point ngohnang. Ünu taowe numan te ihupa, what not to do no. Teman-e yoppante hatüo ye-ilak jingne. Do not pray to gossip or impress other no. Kahwang teman-e yoppante hatüo kih mapu kahtalan-e yopnang. Kahwang hatüo kahta te kehtapa, kehtapa no. Hatüo te ke moi taman hüke yeyoplak hüpoi. Nyo, taowe jamshe hatüo kahtalan-e jailak jingne, kahtalan hatüo kih-e tao yoppu jailak ja pei no she, hatüo kih-e kahta te haolak jingne yeyoplak hüpoi, yoiye mongjang me Kahwang te ütingpa me hei yoplak wongpong. Second point me, Kahwang te promise ne yemenglak, do not make a promise to God you cannot keep no. Teman-e Kahwang te khushi khushi te promise ne yemeng oklak, Kahwang taowe nang te hatüo kih yahpu pei, üjingne ma, tao tenyih pass kema tao nang te Sunday school te peipu kei hatüo kihpu ma promise ne Kahwang te yemenglak wongpong, Kahwang hatüo promise te yeleng. And do not be afraid to say the wrong thing. Yoi ümeng ling kema Kahwang te ümeng jalak üjingne ma ümeng Kahwang te yoplak jingne hatüo aopu yenyamlak wongpong. Hatüo me points jing ngohnang teman-e yoppante hatüo ye-ilak jingne. Tenyih nyüopu me numan-e learn ne mengya ang numan-e ma shingya ngohlak hüpoi. Tenyih hatüo kaiye numan-e moiman taolak she. Teinang.